Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Salut d'ar c'hall ha degemer mat evit un abadenn nevez. Penaos 'vo kont, Erell? Startijenn zo ganit? O ya, e-leizh prest on da bignat war lae mene ha dibunañ barzhonegoù a-bouez-penn. Hopala, ne ouien ket e oa ur plac'h ken romantel ac'hanout, Erell. Matrehe a-walc'h on bet levezonet gant ar goulenn bet kaset deomp. Selaouomp. Demat Erell, demat Tudu, Lukaz zo va anv. Dik vloavezh on. Me 'm eus c'hoant, me 'm eus c'hoant gouzout piv, piv a zo Chateaubriand. Ma, trugarez, kompren a ran gwelloc'h Chateaubriand, ya, ur skrivagner mil anavezet. E ya unan eus ar c'hentañ romantellour. Ha Breizhad e oa e ivez. Ya, ganet e Sant-Maloù ha just a-walc'h kinnig ran din mont asambles eno. Ya, mat eo, deomp dezhi. Lavar din Erell, d'abord 'toa graet anv deus ar romantelouriezh, petra eo an dra-se? Ar romantelouriezh a zo ur redenn arzel a zo 'n em ledet e Europa a-bezh e dibenn an driwec'hvet kantved betek deroù hanterenn an naontekvet kantved. An holl arzoù a zo bet gourneet gant ar romantelouriezh, da lâret eo lennegezh, livouriezh pe c'hoazh sonerezh. Tud trubuilhet ha tristik e oa ar romantelourien, setu dre an arz eo e tispakent o santadurioù dezho o-unan hag an diaes a oa dezho da vevañ e-barzh ur bed eilpennet abalamour d'an dispac'h pe da brezelioù Napoleon ivez. Hag e 1802 e skrivas Chateaubriand ur romant berr anvet René. René, tudenn pennañ an istor, a zo pimpatrom un haroz romantel. Da lâret eo ur paotr yaouank ha melkonius a ya da foetañ bro evit klask pareañ e boan-spered. Ha morse ne teuy a-benn. Perzh bras 'noa graet al levr en Europa a-bezh hag al lennerien yaouank en em anaveze e-barzh tudenn René. Hag heñvel a-walc'h oa tudenn René ouzh Chateaubriand ivez. Ken m'o doa memes anv zoken. Gant Chateaubriand oa bet skrivet al levr allié Mémoire d'outre-tombe, ur pezh-mell oberenn gant pajennoù, miliadoù a bajennoù, un autobiografiezh e oa da lavarout eo e konte e istor dezhañ e-unan. Hag ouzhpenn lennegezh en deus graet ivez Chateaubriand politikerezh. Ur roueelour start anezhañ hag e deroù an dispac'h en deus kemeret perzh evit stourm ouzh ar Republik, ken ma n'oa ranket kavout repu da Vro-Saoz betek 1800. Just a-walc'h, repu. Teus ket mont da gavout repu e Sant-Maloù pa m'omp en em gavet bremañ. Ni chomo amañ trankilik da sellet ouzh Natener. Piv emaomp o vont war roudoù Tito Alba. Evit kaout tro da welet ur c'hell pe ur gaouenn wenn, giz m'eo anvet e brezhoneg, rankez mont en ur gêriadenn, ennañ, gant ur pech poltrejiñ. Piv e diaes a-walc'h an difi, nemet evit un enklasker barrek. N'eo ket nec'het ul labous o vevañ kichen an dud, gant ma kavo tachennoù dizolo hag ul lec'h goudor teñval-mat evit tremen an devezh. Plij a ra d'ar c'hell ar pradennoù bras a garzhed dindan c'heot hir, ar parkoù kempenn dindan drevajoù a bep seurt, ha memes al liorzhoù pe ar gwerjezoù dindan zouar dizolo. E-touez ar c'hlasve ijel e aes dezhi merzout fifadennoù he freizhoù gwellañ. Divelfenneget lipous ha gludennek, labousedigoù dievezh ha, dreist-holl, krignerien trouzus ha seder a ya d'ober keusteurenn ar breizherezh noz-se. Evit dont a-benn da welet al labous sioul ha kuzh-se, kae dre ar maezioù ha klask en tiez kozh kichen ar parkeier. Dindan an treustoù c'helli kregiñ gant da englask. Ar c'harc'hadennoù niverus a ziskouez darempredet al lec'h gant al labous. Met diaes eo gouzout pehini. Plij a ra d'ar gaouenn-wenn an deñvalijenn hag ar sioulder. Setu e c'hall atrezoù diannezet hag ar grañjoù didrouz rankez klask roudoù anezhi. Deuet eo ganeomp ! Ar melloù bouloù domzus-se zo poulloù distaol. Eno emañ eskern ha blev ar preizhoù dislonket gant al laboused preizh. Rak ne vezont ket koazhet. Evit gouzout gant peseurt labous int bet dislonket, netra gwelloc'h eget ar bluenn vrav. Ma'z eo flour, orañjez ha gwenn gant roudennoù rous, e hini ur c'hell. Dindan glud ur c'hell emaout. Evit he diskoachañ, lak da bej poltrejiñ e-tal ar c'hlud. N'eus mui nemet gortoz an noz da zont. Kavet! Hi eo, gant he dremm e stumm ur galonenn gwenn-holl. Ma wel ar c'hell peurvat un deñvalijenn, da glevet gwelloc'h c'hoazh. Hogen ne weli ket he divskouarn, kuzhet mat dindan he fluvenn dezho, kempennet aketus kin-kin ganti. Ar c'hell zo e-touez an nebeud a laboused a oar nijal kazi didrouz. Aesoc'h aze dezhi sourpren he frejoù. Marteze e tegouezho dit gwelet livioù kaer al labous-noz-se, abred-mat, eus ar mintin. Kefridi kaset da benn. Ha setu ni degouezhet amañ e Sant-Maloù. Amañ oa kroget buhez Chateaubriand hag amañ oa achuet ivez. Ganet eo er Gergoz ahont. Ha bet douaret ivez war enez ar Grand-Baie eno. Hag etre an daou amañ war an aod e kustume c'hoari pa oa bihan. Ha goudrit peseurt c'hoarioù oa gantañ? C'hoari brezel bihan, c'hoari gant an tarzhoù-mor pe c'hoazh sevel kestell traezh. Evel an holl voused en arvor. Ganet e oa Chateaubriand e 1768 ha marvet e 1848. 80 bloavezh leun a zarvoudoù. Anavezet eus an Dispac'h, an harlu e Bro-Saoz, impalaeriezh Napoleon, ha zoken distro ar rouaned war an tron e 1815. Beajet n'eus kalzik ivez, da Amerika, er Sav-Heol, kannad ebet e Alamagn, e Sveden, en Italia, met e fin ar gont, evel ma lavar en e eñvorennoù, Sant Malo zo chomet bev-mat en e vemor. N'eus den ebet, emezañ, na welan dre ma soñjoù ar garreg on ganet warni. Kontañ 'ra Chateaubriand e oa ganet e-pad un nozvezh tourmant. Kement a drouz a oa gant an avel ha gant ar mor ken ma ne vije ket klevet o leñvañ zoken. Matrehe ya un tamm re bell ganti. Met evitañ eo liammet gwallamzer e c'hanedigezh gant an dristidigezh en deus bet a-hed e vuhez. Met un dristidigezh romantek eo memestra, hag a laka an den da brederiañ ha da skrivañ barzhonegoù. A-benn ar fin n'eus ket bevet gwall bell Chateaubriand e Sant-Maloù. Bloavezhioù kentañ e vugaleaj dreist-holl. E Pariz e marvet zoken. Met ken stag e oa deus ar vro amañ e Sant-Maloù ken ma na graet e soñj pell a-raok mervel bezañ douaret amañ war Le Grand B, anv an enezenn. Ha farsusañ tra, krediñ a rae da Chateaubriand e teue anv Le Grand B deus ar ger brezhonek B, B-E-Z. Ma, gwelet 'ran eo izel ar mor, moaien zo tremen. D'an deiz. Ha Setu amañ B. Chateaubriand. Ul lec'h brav ken-ha-ken tost deus ar mor ha deus an avel, evel ma na goulennet. Merzet ho peus, diglink a-walc'h eo ar B memestra. N'eus anv ebet, evel ma na goulennet Chateaubriand. Enskrivadur ebet, anv ebet, blavezhad ebet. Ar groaz a zinifio eo kristen an den a zo douaret dindani. Trawalc'h eo evit derc'hel soñj ac'hanon, hervezañ. Setu tudu echu ganin ma zammig tro. Neuze petra 'peus kavet da gontañ deomp-neuze? Ur bez war un enezenn dirak ar mor n'eus lec'h all ebet er bed a vefe bet gwelloc'h da Chateaubriand. Ma, tro m'hon eus lavaret deoc'h bremaik eo bet tizhet an holl arzoù gant ar romantelouriezh hag en o zouez al livouriezh. Ha ma'z eus un daolenn hag a ziskouez splann petra eo ar spered romantel eo houmañ. Ur beajour oc'h arvestiñ ouzh ur mor a goumoul. An dra-se a oa bet livet gant Kaspar Friedrich e 1818. Ker buan all e c'hellfe ar beajour-se bezañ Chateaubriand e-unan. Setu an daolenn a zo moaien da zidroc'hañ e teir lodenn. Sellit amañ. Da gentañ, komzomp diwar-benn an den. An den a weler amañ a zo e-unan-penn. Pimp patron an haroz romantel eo. Ne weler ket e zremm. Met e gwirionez, n'eo ket se a zo a-bouez. Ar pezh a zo a-bouez eo emañ o sellet dirazañ. Ha ni, sellerien, p'emaomp o sellet eus an daolenn, e vezomp lakaet da gemeret e plas a-benn ar fin. Pa sellomp deus an daolenn, e sellomp an daolenn neuze hag an dremmwel war ar memes tro. Gouez kevrinus hop, ha divent eo an natur dirak an den. Hag hervez ar romantelourien eo an natur evel ouzh ur melezour hag a zistaol d'an den e santadurioù diabarzh. Hag e-giz e c'hell an natur bezañ gouez ha kriz ivez, anat deoc'h pegen treboulet e c'hell bezañ santadurioù an dud ivez. Amañ e weler ar c'herreg o tont maez ar c'houmoul hag an dra-se a ziskouez bezañ un tammig heñvel ouzh an trubuilhoù, an dañjerioù, an dañjerioù a vo kavet er vuhez. Evit echuiñ an deirvet lodenn amañ balai, gwelet a rit amañ e teu al linennoù da zispisaat al livioù ivez un tammig bihan. En em veskañ a ra an douar hag an oabl. An dra-se a zigas ur santadur a ziasurded da geñver braster ar bed. Un daolenn e-giz-se a droc'h krenn gant al livouriezh a veze graet er c'hantved a-raok. Abaoe an triwec'hvet kantved eo an nevezklaselouriezh eo a oa o ren e bed al livouriezh gant Arzourien a oa awenet gant mitologiezh ar Romaned, ar Gresianed. An arzourien-se a felle dezho diskouez petra oa mat, petra oa fall. E-skoaz ar romantelourien a fell dezho bezañ o livañ traoù diwar an den e-unan hep bravat an traoù. Atav 'maon war roudoù Chateaubriand, met ar wech-mañ 'm eus kuitaet an arvor evit dont war ar maez amañ e Komban. Amañ 'oa bet prenet ur c'hastell gant tad Chateaubriand, kastell Komban, ha neuze 'oa deuet e familh a-bezh da vevañ ennañ e 1777. Soñjit 'ta en ur paotrig seizh vloaz o en em gavout amañ en ur c'hastell bras, yen ha teñval, pell deus birvi porzh Sant-Maloù ha pell deus e gamaladed ivez. Pebezh cheñchamant evit ur paotr yaouank-flamm. Laouen ha spontet er memes tro. Ouzhpenn neuz tristik ar c'hastell amañ, 'n em gave Chateaubriand kazi bemdez gant e dad, e skoaz Sant-Maloù lec'h ma ne wele ket anezhañ alies. Ha hennezh oa un tad strizh hag a rae aon dezhañ. Rediañ 'rae anezhañ da vont da gousket e-unan en ur gambr e nec'h un tour, e penn all ar c'hastell, ha neuze pell deus ar re all. Evit deskiñ dezhañ dont da vezañ ur paotr kreñv war a seblant. Gwir eo oa ret bezañ kalonek e-pad ar goañv e-kreiz an noz evit mont da gaout e gambr. Ne oa tredan ebet ouzhpenn d'ar c'houlz er c'hastell. Ha brudet oa ar c'hastell amañ evit bezañ tasmantet. Hervez kont 'vije gwelet mestr kozh ar c'hastell ur pav koad dezhañ o pourmen dre drepasoù ar c'hastell. Ha gwechoù all zoken 'vije gwelet ar pav koad o pourmen e-unan asambles gant ur c'hazh du. Kontadennoù evit ar vugale, a gav deoc'h? Sellit amañ. Ar c'hazh dizec'het tout-mañ a zo bet adkavet a-dreñv d'ur voger pell goude marv Chateaubriand pa oa bet adnevesaet al lec'h. Forzh penaos, tasmant pe get, tristit eo a-walc'h eo ar gambr amañ. Me, en e blas, 'vefent ket chomet disoursi. Klevet ho peus? Daoust da se, ne dalc'h ket Chateaubriand soñjoù re val deus e vugaleaj e Komborn. Amañ eo bet stummet e bersonelezh. Plijout 'rae dezhañ bezañ e-unan, chom da hunvreal ha dreist-holl karante 'vit an natur. Hag evel ma lavar en e eñvorennoù, meur a wech o sellet ouzh ar c'huzh-heol e koadeier Amerika e lak ac'hanon da soñjal e koadeier Komborn. Ha neuze, petra vo graet hirio gant hon dek biz? Ha ma sellfemp a-dostoc'h ouzh an horolaj kozh-se. Kalz a bechoù zo o labourat evit reiñ dit da c'houzout an eur. Met gwir bennsoner ar wikefre-se eo ar momeder gant e vont-e-done reoliek. Tik, tak. Met eus pelec'h teu e luskelladoù? Evit e c'houzout to ezhomm eus un dra bennak pounner war, evel ar serjant-se, un tamm fisel hag ur skourr bennak. Stag ar serjant ouzh ar fiselenn ha laka homañ a-istribilh ouzh ar skourr. Ma pellaez ar serjant diouzh al lec'h m'emañ da gentañ ha ma laoskez anezhañ, neuze e weli anezhañ o vont hag o tont. Luskellat a ra. An amzer lakaet gantañ da vont ha da zont zo anvet un drovezh. Mont ha dont. Amañ e-pad trovezh ar momeder un eilenn hanter. Tamm-ha-tamm e tigresk al luskelladoù. Dont a ra ar momeder da baouez. Arzhet eo gant an aer. Met petra zo kaoz da hirder an drovezh? Un dra bounneroc'h marteze a luskellfe buanoc'h? Ha berroc'h 'vefe an drovezh anezhañ? Evit e c'houzout, kemer daou vomeder keit-ha-keit gant traoù a-bouez disheñvel. Sach warno ha laosk anezho e memes amzer. Blev. An hevelep trovezh zo gant an daou vomeder. Ar pouez eta ne ra netra. Marteze 'vefe da welet gant distok ar momeder? Tap da zaou vomeder en-dro. Distok an eil pelloc'h eget egile. Biskoazh. Amañ c'hoazh eo heñvel an drovezh gant an daou. Marteze c'hellfemp cheñch hirder ar momeder? Evit e c'houzout, gra an eil peder gwech berroc'h eget egile. Lez anezho da vont. Deuet eo ganeomp. Luskellat a ra an hini berrañ hanter vuanoc'h eget an hini all. Tro-vez ur momeder zo diouzh e hirder neuze, tra ken. Seul verroc'h ar momeder, seul verroc'h an drovezh anezhañ. Dre choaz un hirder momeder resis-se ez eus bet gellet e-pad kantvejoù sevel horolachoù reoliek-kenañ. Ur perzh arzel a c'hell bezañ gant luskellajoù ur momeder ivez. Gant momederioù a hirder disheñvel e c'hallez c'hoari oc'h ober troioù teogus. Ac'hanta, n'eo ket diaes c'hoari gant an amzer. Ganit 'mañ an dorn bremañ. tudu, deuet on en-dro. Ah, ma n'out ket chomet da zisec'hañ e-giz ar c'hazh du. Hein, pebezh istor spontus memestra kompren 'ran gwelloc'h penaos na dalc'hezhoñj ken mat Chateaubriand deus e vugaleaj. Ya, sur. Lavar din Erell, daoust hag e ouiez en doa lennegezh vrezhonek tapet un tammig brud e-touez ar romantelourien? Deus ar Barzhaz Breizh rez anv matrec'he. Ya, re wir. En triwec'hvet kantved e oa troet an dud gant ar sevenadur roman ha gresian ha gant ar romantelouriezh eo e oa kroget an dud da vezañ dedennetoc'h gant ar mojennoù pobl. Ya, hag en Alamagn eo ar vreudeur Grimm o doa bet dastumet kontadennoù well da skouer Gwenner pe c'hoazh Luduennig. Ya, hag e Breizh eo Kervarker 'no dastumet kanaouennoù hengounel hag embannet e 1839 Barzhaz Breizh, brud bras 'noa graet diouzhtu, ha George Sand, ur skrivagnerez romantel vrudet, en doa graet anv deus diamantoù ar Barzhaz Breizh zoken. Ha ker buan all eo bet lennet ar Barzhaz Breizh gant Chateaubriand ivez. Setu Lucas, echu an abadenn, michañs 'peus bet plijadur hag e ouiez hiroc'h bremañ diwar-benn Chateaubriand. Kendalc'hit da gas ho koulennoù deomp war napetrata at France TV Piquet Fer. Mignoned, ket ar sizhun a zeu, 'vit dizoladennoù nevez!